Tu laitakin khamangthang zon ahi lo Pasian nasemten zong i vei i kin tampi tak om kha inteh, tuate ken sutpih genpih luat dingin zong tuat nawn keng. A hiang ka gen nop pen Jesu vei in khamangthang zon hi. Jesu dipngek a na sak, Jesu laitang a na sak, Jesu khitui a luangsak pen in building kilam bang hi kei. Music van hoihte hi kei. Media van hoih kidemna hi kei. Mel hoih kidemna hi kei. Kimawl kisiam kidemna hi kei. Tum siam sai siam kidemna hi kei. Lasak siam kidemna hi kei. Siang gen mahmah leng idol kidemna zong Jesu vei hi kei. Kidemnate Jesu in vei loin khamangthang hi. A teltak le siangtakin kigen leng Topa dingin khamangthang a vei ding mi Topa na tawmsa lo mahmah ih manin ah thu ngen un hong ci ngeungau tang hial hi ei guai. Tua ih manin ei zong i vei zawh nang thu ngen ding, i vei zawh nanga thu i nget banah khamangthang a zong ngetnget ding mi tampi tak lo lai-ah buhte kuai khin min zo ta ahih manin tuate khempeuh zong a at dingin Arab gama buh at ding thu ngen ding, Sen gama buh at ding thu ngen ding, Russia gamah buh at ding thu ngen ding, Africa gamah buh at ding thu ngen ding, Tawng America ah, Latin America ah buh at ding thu ngen ding, Miau America, US le Canada buh at ding thu ngen ding, Europe ah buh at ding thu ngen ding. Topa lungtang a dipngek a na sak, a lungtang a phulilit pen khamangthang zon hi zen ei guai. Khamangthangte kiangah Jesu in hong gum hi, hong tan hi ci-in tangko ko mai ta ve vua, a up kei vua le amau sisan amau tuak ding hi. No a gente in thaman ngah ding uh cin vua, a gen lo a na om vua le no tungah amau sisan man hong kisik ding hi. Hih kammal in ah hong lawng kha a ci khempeuh in tavuan in nei in ah Topa kiangah thu ngen ciat ding hi hang. Topa kiangah thu ngen ngiat ding hi hang. Khamangthangte a dia thu a ngen ngente pen amah mah zong Pasian in samkhia thei hi, mi hampha suak thei. Khamangthangte a dingah a kapkapte mah Pasian in bantang kaih in ah zangsuk lelin mi tampi tak i gensa mah bangin sermon-na le tentanna zong kap gen zel mah bangin Lai Siangtho sang kah la zang ei, a kah lo la zang ei, a pil la zang ei, a pil lo la zang ei, kamsang la zang ei, kamsang lo la zang ei, gentehna in a most mahmah zong kei kamsang hi keng, siampi nam la hi peuhmah keng, mangkawl singgah tawmah a om kim lai Topa thu ka tungah hong tung hi a cih bangin mangkawl singgah lo kim lai nangawn Topa in sam thei hi. Tu laitakin nasep tuamtuam zong, caban nasem zong om kha ni, ansai a sem zong om kha ni, sasai a sem zong om kha ni, motor hawl, taxi hawl zong om kha ni, zum a sem zong om kha ni. Topa na a most a sa bangin mangkawl singgah tawmah om kim lai Topa na a aw ka bilah hong gen in ka za a, kei mangkawl singgah a nuai kia a, a gah nuai kia a tawm kim lai hong sam a kammal ka tungah hong tungsak ci-in a most pen om thei nawn loin a mangkawl singgah kia top tawpsan in ah prophet kamsang hong suah mah bangin Topa in tu laitakin a teek zong hong sam thei, a khang lai zong hong sam thei, a guai zong hong sam thei. Matthai lian 9, neu 37 pan 38. Matthai lian 4, neu 19 pan 22. Luke a lian 5, a neu 11. Luke a lian 18, a neu 23 pan 30. Luka a lian 18, a neu 28 pan 30 hi zaw hi. Mark a lian 10, a neu 10. Ken thungetna khat hih Pasian kammal a ding hong nei ning in, tua khit tak ciangin Novatek hehpihna tawh a banban in ah hong sim ngelhngelh un la, Topa kammal Pasian in thupha hong pia hen la, thalakna in nei ni, thu ngen ni. Vanglian Topa Pasian, na siangtho mahmahna kote tungah hong kilangsak in la, nang zat tak khop dingah ka siangtho het loh lam ko le ko kiphawkin na Tapa Jesu Khazih sisan le hehpihna bek suang le muang in ah na tokhom naitakin kong beel kong naih uh hi Topa, kong zuan uh hi. Nang a dingin cin loh tak lohna, sian lohna, nitna, kawkmun panna khempeuh Jesu sisan hangin siansuahna le sawpsiangna thupha mikim tungah kei a kipan hong tungsak in ci-in Jesu min tawh hehpihna tokhom kong zuan uh hi. Na Tapa sisan tawh dik kisakna a khial ngei lo bang a, puankang puanpak bangin fuksang a ngozaw, tumulsang a pak zaw in sisan hang bekbek a nong muh nong san manin zong lungdamna kong ko uh hi. Pa Pasian, tunin na kammalte man nei mahmah a, leitung a mihing banga piang a na vak lai-in na mai-a na nungzui 12te hitaleh, mi a tul tampite mai-ah hitaleh, leitung bei dongin ah leitung bil nei khempeuh i zak khop dinga na deih na kammalte tuni-in na tanu na tapate i kam le aw ciat zangin ah hong simkhia, hong zakhiasak inla, leitung in nangmah hong muhna, nangmah hong phawkna hi ta hen. Na aw amau bil tawh na gen lai-a bangin hong zasak in, Kha Siangtho in a simkhia dingte le zat banah a za dingte mahmah zong thupha hong pia in. Tulaitaka Zoom a tu teng bek hi loin mailamah Topa kammal hih ka Zopau a thei teng khempeuh in zaitakin a bil uh dawh a, teltakin Kha Siangtho i hilh cianna tawh tel theih a Kha Siangtho mah in ah ka lungtang uh na hong sem thupha hong pia in ka nuntakna uh hong hei. Zomite mahmah na tuuhuang nuam sungah khamangthang tampi takte a man ding a kaikhawm ding, na tuuhuang sungah tuu ahi nai lote hong lutpih hong paipih ding, vankham khuapi kong tun uh ciangun lungdam kipakin Pasian hehpihna, Pasian Kha Siangtho in kote zanga na khamangthang matte masuanin nei in Topa aw, lungdamna tawh khitui a luang dingin, lungdamna tawh na mai-ah biakna hong pia dingin, lungdamna tawh Topa a pahtawi dingin khamangthang a man ding, ko tenga kipan leitung mun tuamtuama om Zomite sungah Kha Siangtho in hih na kammalte zangin hong sapsak in ci-in kong thum uh hi. Tuni ka omna mun ciat panun zing hun, sun hun, nitak hun, kamna tektek uah Topa nangman hong tusak thei, hong khawlsak thei, Zoom ah hong kimusak thei na hih man zong Topa ka lung uh dam. Ka natna ka satnate uh, ka buaina uh a tuamtuamte nusia in Worldwide Evangelism Mission a dingin Zoom ah tutkhop khawlkhopna hun pha nong piak khatvei lungdamna kong ko kik uh a, hih na kammalte khat khit khat a banban in kote tung le Zomi tampi takte tungah thu gen a na nong sep thupha nong piak ding Jesu Khazih min tawh hehpihna ngen in ah ka nuntakna ka hun teng uh kong ap uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Mate pan a lian 9 neu 37na pan pan in ah hong sam kikkik nawn kei ning in hehpihna tawh nu vatek hong simsak vo le i Topa minthan nadingin maw. Mate lian 9 neu 37 le 38. Tua ahih manin a nungzuite kiangah, an lak ding tampi om napi-in an lakna a sem ding mi tawm bek a om hi. Tua ahih manin ama an a la dingin an nei Topa in nasem tampi hong sawl nadingin thu ngen un, a ci hi. Amen. Amen. Mate a lian 4 a neu 19 pan 22. Jesu in amaute kiangah, kei hong zui un, ngamat bangin pawl tampi a ngah thei mi kong suaksak ding hi, a ci hi. Amau tegel in zong a ngente uh nusia-in Jesu a zui pah uh hi. Tua lai panin a paikiat khit uh ciangin Zebedee tapa James le Johan te unau a pa uh tawh gunkuang sungah ngen puah in a om mu leuleu a, amau tegel zong a sam hi. Amau tegel in zong gunkuang le a pa uh nusia in Jesu a zui pah uh hi. Luka lian 5 a neu 11. Tui gei-ah a gunkuangte uh a tunpih khit uh ciangin a na khempeuh uh nusia in Jesu a zui uh hi. Luka 18:28 pan 30. Tua ciangin Peter in, ko zong ka inn ka lo uh nusia in nang ka hong zui uh hi, a cih ciangin Jesu in amaute kiangah, a mantakin kong gen in ah, Pasian ukna ding a deihna hangin a inn a lo, a zi a ta, a nu a pa, ahih kei leh a sanggamte a nusiate in tu hunin a zah tampi le hong tung ding hunah nuntak tawntungna a ngah lo ding kuamah om lo hi, a ci hi. Marku a lian 10 a neu 27 pan 31. Jesu in amaute enin, mihingte adingin hi zo lo mah hi. Ahi zongin Pasian adingin a himawh thu hi lo hi. Pasian adingin na khempeuh hi thei hi, a ci hi. Tua ciangin Peter in ama kiangah, ko zong na khempeuh nusia in nang kong zui uh hi, ci-in a gen ciangin Jesu in amaute kiangah, himah hi, ken kong cih in ah, keimah hang le lungdamna thu hangin a inn, a sanggam pasalte, a sanggam numeite, a nu, a pa, a tate le a leitang khat peuhmah a nusiate in tu khang hunin a zah 100-in innte, sanggam pasalte, sanggam numeite, nute, tate, leitangte ngah ding uh a, bawlsiatna zong ngah ding uh hi. Hong tung ding hunah zong nuntak tawntungna ngah lai ding uh hi. Ahi zongin tu hun laitakin a lian ahi mi tampite tua hun ciangin a neu hi ding uh a, tu hun laitakin a neu ahi mi tampite a lian hi ding uh hi, a ci hi. Mate a lian 10 a neu 10. Khualzinna ah an ngenin puak nading ip ahi a, khedap ahi a, ciangkhut ahi zongin keng kei unla, puan-ak zong a val keng thuah kei un. Nasem mite pen amau sapna teng mite in a piak ding a ngeina ahi hi. Amen. Lungdam ei le guai, Topa kammal nong simkhiatsak uh a simte le a zate, a ngaite a kibangin ah Topan thupha tampi tak hong piaksak henla, eiteng a za masa teng banah media tuamtuam panin Topan Zomi bup mi tul tampi takte zong hong zasakin i Zogamah amah nasem ding leitung mun tuamtuamah om i Zomite lak panin ah tampi hong sam le cih denai thungetna i helsa mah bangin i lunggulhna hi. Topa kammal hi ci-in ah mun tam simsim sim hang hi-in ah a huampi in gensuk samsam ni. Tuni a a kuamah ciat no ka mai-a sanggam it teng hi ta leh uh cin, a khuanungah hiah leitung mun tuamtuam a om Zomite in zong na za in na ngai in thupha na ngah le deihsak mahmah hang. Tua teng khempeuh tungah kong gen nop ka lungsim sungah om vanvan thu in, bang hang Pasian nasem dingin sapna zong pawlkhat in ngah napi hangin kipiakhia ngam lo tentan i hiam cih tuni in maw, pawlkhatte leuleu in sapna zong ngah nuam tel nai lo zong om kha ding hi hang. Pawlkhatte leuleu pen Pasian in hong sam hi napi in tua ka zawh phot loin, tua ka hih phot loin a ci zong om kha ding hi hang. Kong dotna bulpi le Jesu min tawh itna hangin Pa Pasian gamzai nading le a minthan nadingin khamangthangte gupngah nading le gammial a kikek a Khazih gam a kihuh nading lunggulhna tawh maitang zahtak om loin kong gen ngam le kong cihnop thu in dena kong patna ahi. Bang hang Pasian in mi tampi tak deih napi a ei kipia kha ngam lo. I sim masakna penpen Mate a lian 9 a neu 37, 38-na ah Jesu pen a dipngek a lawngkha khat om a, Jesu a lungtang a botsat khat om a, Jesu a khitui a luangsak khat om a, Jesu a ihmusak theih loh thu khat om a, a lungtang a na mahmah, sukha mahmah pen mi a tul a tulin zui niainiai in a cing mel om lo, a kem mel om lo, a Pharisee a lai theite lah amau i gamtat hoih teng a kisial nuam le a lai theih teng uh a kisial nuam in a show off nuam in ah nitum a veina lainatna taktak tawh khamangthang a zong ding le itna tak tawh tu ahi khinte a kem a huai ding mi pen tawmsa lo mahmah ngeungeu ahih manin ah kei sangah a veizaw, ahih kei leh eite sangah a veizaw, leitung mi a bawl a leitung bup a it i Pa kiangah thu na na ngen un cih tawh a vaikhak ngeu mah bangin ah tuni in ei hih laitak a Zoom a tukhawm Worldwide Evangelism Mission Team te na le hih Topa kammal a za khempeuh in Pa Pasian kiangah Topa nasem ding, khamangthang zong ding, buh at ding tampi tak hong piak nadingin, hong sawl nadingin, hong sap nadingin thu ngen ni cih hong cial nuam hi ngei guai. Jesu in gen a, Johan a lian 4-na sungah zong gen in ah, no na ngaihsut uh teh tu zawh kha li ciang buh at hun ci kha nu teh. Ahi hang tua na leitung buhte uh kha li in sam ahih leh thu khatin koih ni in, kha buh at ding pen tu mahmah, tu mahmah, tu mahmah in a kisam lua ta hi. En un lote, lote en leucin buhte minkhin kuai zo ta a, kei lo kho bauah panin a hong khangkhiak ahih mah bangin, buh hi ta leh, tang hi ta leh, vaimim hi ta leh, hai i cin khat peuhpeuh a hun om in, a min hun om in, a at hun om a, tang ahih leh i sih hun om a, vaimim ahih leh vaimim i kek hun om a, buh ahih leh buh at hun om hi. A hun in la leng lim mahmah a, a hun a i lak loh tak ciangin zusa in hong tuh in, vasa in hong tuh in, vaimim bang ahih leh Zogam kham lamte bangah vompi in zong neksak, zawng in zong neksak, ki in zong neksak, tang bang ahih leh gitta in hong neksak, ki in hong neksak in, bu ahih leh tua bangmah in ah gitta le vasa tuamtuamte in hong neksak in, zusa in hong pehtansak in ah, amaute pen a tun nading uh ansa lah tung lo hi. Tulaitakin leitung bup zong Jesu Khazih in ah amah i Pasian mit tawh a et tak ciangin, tulai pau leng a tel nop in kha mit tawh a et tak ciangin, kha li li ngak zong a hun hi nawn kei. Kha li li zong ngak zawh ding hi nawn kei in, tu mahmah in ah kuankhia un la, kha mangthangte kiangah Jesu in hong gum hi, hong tan hi, ci-in tangko ko mai ta ve vua, a up kei vua le amau sisan amau tuak ding hi. No a gente in thaman ngah ding uh cin vua, a gen lo a na om vua le no tungah amau sisan man hong kisik ding hi. Ezekiel sungah cih bangin Topa lungtang a dip ngek a na sak, a lungtang a phulilit pen kha mangthang zon hi zen ei guai. Tulaitakin kha mangthang zon ahi lo Pasian nasemten zong i vei i kin tampi tak om kha inteh, tuate ken sutpih genpih luat ding zong tuat nawn keng. A yang ka gen nop pen Jesu vei in kha mangthang zon hi. Jesu dip ngek a na sak, Jesu laitang a na sak, Jesu khitui a luangsak pen in building kilambang hi kei, music van hoihte hi kei, media van hoih kidemna hi kei, mel hoih kidemna hi kei, kimawl kisiam kidemna hi kei, tum siam sai siam kidemna hi kei, lasak siam kidemna hi kei, siang gen mahmah leng idol kidemna zong Jesu vei hi kei. Kidemnate Jesu in vei loin kha mangthang hi. A tel tak le siang takin kigen leng Topa dingin kha mangthang a vei ding mi Topa na tawmsa lo mahmah ahih manin ah thu ngen un hong ci ngeungau tang hial hi ei guai. Tua ahih manin ei zong i vei zawh nang thu ngen ding, i vei zawh nang a thu i nget banah kha mangthang a zong ngelhngelh ding mi tampi tak lo lai-ah buhte kuai khin min zo ta ahih manin tuate khempeuh zong a at dingin, Arab gama buh at ding thu ngen ding, Sen gama buh at ding thu ngen ding, Russia gama buh at ding thu ngen ding, Africa gama buh at ding thu ngen ding, Tawng America ah, Latin America buh at ding thu ngen ding, Miau America, US le Canada buh at ding thu ngen ding, Europe ah buh at ding thu ngen ding, Asia ah Muslim a tamna penpen gam Indonesia, Pakistan te a kipan Hindu a tamna penpen mi a awn za tampi, million za tampi a omna India a ding thu ngen ding. Tua pen leitung bup worldwide evangelism vision, worldwide evangelism thungetna hi pah ei guai. Leitung bup buh at ding thu a ngen ding hi hang ei. Ei teng i tavuan pen leitung bup buh at ding thu ngen ding. Japan gama buh at ding thu ngen ding, Korea gama, North Korea a diakdiakin buh at ding thu ngen ding, Mongolia buh at ding thu ngen ding, gensa bangin Russia le Sen a buh at ding thu ngen ding, communist gama buh at ding thu ngen ding, buh at ding tampi tak Pasian in hong piak nangin ah worldwide evangelism team te le hih kammal in ah hong lawng kha a ci khempeuh in tavuan in nei in ah Topa kiangah thu ngen ciat ding hi hang. Topa kiangah thu ngen ngiat ding hi hang. Kha mangthangte a dia thu a ngen ngente pen amah mah zong Pasian in samkhia thei hi, mi hampha suak thei. Kha mangthangte a dingah a kapkapte mah Pasian in bantang kaih in ah zang suk lel in mi tampi tak i gensa mah bangin sermon-na le tentanna zong kap gen zel mah bangin Lai Siangtho sang kah la zang ei, a kah lo la zang ei, a pil la zang ei, a pil lo la zang ei, kamsang la zang ei, kamsang lo la zang ei, gentehna in a most mahmah zong kei kamsang hi keng, siampi nam la hi peuhmah keng, mangkawl singgah tawmah a om kim lai Topa thu ka tungah hong tung hi a cih bangin mangkawl singgah lo kim lai nangawn Topa in sam thei hi. Tu laitakin nasep tuamtuam zong, Japan nasem zong om kha ni, ansai a sem zong om kha ni, sasai a sem zong om kha ni, motor hawl, taxi hawl zong om kha ni, zum a sem zong om kha ni. Topa in a most a sap bangin mangkawl singgah tawmah om kim lai Topa in a aw ka bil ah hong gen in ka za a, kei mangkawl singgah a nuai kia a, a gah nuai kia a tawm kim lai hong sam a kammal ka tungah hong tungsak ci-in a most pen om thei nawn loin a mangkawl singgah kia top tawpsan in ah prophet kamsang hong suah mah bangin Topa in tu laitakin a teek zong hong sam thei, a khang lai zong sam thei, a guai zong sam thei. Topa in ah kha mangthang a veite sam hi ei guai. Tua kha mangthang zon nadinga thu ngen ding Worldwide Evangelism Mission i kipatna Le i sep bulpi ding tua hi. Ei mahmah zong Topa in hong zang ding. Ki-ap un, tha la un. Nang thungetna hangin Russia khang lo ding. Nang thungetna hangin Middle East khang lo ding. Nang thungetna hangin Israel khang lo ding. Nang thungetna hangin Saudi Arabia te, UAE te, Dubai te a kipan gam tuamtuamte, Arab gamte, Muslim gam in Jesu hong mu ding, Pakistan gam in Jesu hong mu ding, Iran, Iraq ten Jesu hong mu ding. Tun zong zan lam a i gen mah bangin Saudi Arabia ah midang tampi takin khitui naptui tawh zong ai ci tu. Kei pumpi mahmah zong World Wide Evangelism tangin September 30 ni panin October ni 6 ni dong Saudi Arabia te khuapi Riyadh ah hotel khat ah thu ngenin ni khat breakfast bek ne in thu ngenin kei le kei in khomun le lenggah tui khawng bal nenin sathau kinuh tawmin thu ngen, thu ngen va om in Topa in hong hehpih hi guai. Ei nget bek a ci hi keng maw. Ei nget bek a ci hi keng, Topa in zong telsiam in teh. Tua khit teh a sawt loin bang hong piang? Tuicin hong tung, kauphe hong lam. Tua panin Muslim tampi takin Jesu muh media tuamtuam pan hong tangko uh hi. Thungetna pen vanglian hi. Thungetna pen manpha hi. Ngen leng Topa in hong dawng mawk hi. A veite mah Topa in zang hi. Khitui tawh khaici a tuhte lungdamna buhlom pua in hong ciah ding hi a cih bangin vantungah kha buhlom hen a buhlompi pua in Topa in hong ciahsak ding hi. Tua ahih manin na kuan theih nai kei le zong, na kuan theih kei le zong, i omna tek pan a kha mangthangte a ding a, worldwide a ding, leitung bup huam a, sak le khang, suah le tum, leitung kiu li, continent pi gukte a ding a thu i ngetsak, gam 200 kimte a ding a thu i ngetsak, a leitang kuamin den a i gen bang Middle East te, Europe te, America te, Tong America, Miau America te, Asia te, Australia te, New Zealand te, Africa te a kipan thu i ngetsak pen ni khat ni ciangin na khitui man Topa in lungdamna tawh buhlom tampi tak hong puasak ding hi. Tua ahih manin Sani ni bekin thu i nget hi loin a kal lak nangawn ah zong Topa Kha Siangtho in kha mangthang a it Zomi tampi tak hong guan beh hen la, thu ngen ngen, thu ngen ngen zo dingin Zomi piangthak tampi tak thupha hong pia in a kha tawh hong lawng ta hen. Tua pen World Wide Evangelism Mission i kal masa pen ding, i kah lei sik masak penpen ding hi. A ban Topa in hong lak to lai ding hi.